Hello. Hei, feiā faʻaʻapu, tāpuni mai. Tāpuni mai, ʻa mai, e rātou nei. Tāpuni mai. Parau atu ia ʻoutou e ʻāui rā te manaʻo ia rātou. I teie poʻipoʻi, ʻua tere atu te peretiteni nō Pōrīnetia ʻo Edouard Fritch, e fārerei tino roa i te feiā faʻaʻapu nō Raʻiātea. ʻAmui atoʻa mai, e piti o tōna mau faʻatere hau, Teari Alpha, tāvana ʻoire nō Taputapuātea, nā reira atoʻa ia Luc Faatau, faʻatere hau e tiʻaʻau nei i te mau paturaʻa rarahi. Fārereiraʻa tīaʻihia teie e te feiā faʻaʻapu noni nō te fenua moʻa nō Raʻiātea. Inaha, ʻua tāvevo nā hoʻi te parau ē, e riro te faʻatereraʻa o te uāhu nō Papeʻete i te taui atoʻa te faʻanahoraʻa nō te uāhu nō Raʻiātea nei i Uturoa nei. Te mea ia e haʻapeʻapeʻa nei ia Abel Teriipaia, te ʻona e hoʻo mai nei teie mau tura noni, nō te hoʻo faʻahou atu i te taiete Morinda e vai nei i Mataiea. ʻUa ʻite au ē, te uāhu, ʻua ō ʻōna te faʻanahoraʻa mai tō Tahiti. Teie te uiraʻa. ʻAita ānei mātou e ʻāfaʻi i te uru haʻato faito ai? E uiraʻa terā, peretiteni. Faʻaʻāfaro mai ʻoe i te pāhonoraʻa ia mātou. ʻUa haʻapāpū mai te peretiteni tōna turu i teie manaʻo e faʻaea noa mai ā te mau faitoraʻa i niʻa i te uāhu nei. Rā ʻua ani au ia rātou ʻia faʻaōhia mai roto i terā taiete, e tiʻaʻau i te uāhu, ʻia faʻaōhia mai te mau ʻoire, ʻia faʻaōhia mai te tahi o te mau ʻona e rave nei te ʻohipa i niʻa iho i te uāhu, ʻia nehenehe tō ʻoutou manaʻo e faʻaroʻohia. Terā ia uiraʻa tā ʻoe, nehenehe ānei e tiʻaturi i ʻō nei nō tātou. Mai te peu e piti noa mahana te ʻāvaʻe, ʻaita e ʻite ra te fifi. E te vāhi tāʻu e ʻite ra, terā fānaʻo rahi i muri mai. Tā te feiā faʻaʻapu e fānaʻo nei. E faʻaara ia vau i tō tātou taeaʻe ia Puchon i Papeʻete, ʻia tāpeʻahia teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou i ʻō nei. E faʻanaho faʻahou, e hiʻo paʻi ia, e aha te mau mea riʻi e nehenehe e haʻamaitaʻihia. ʻA 22 matahiti tō Abel faitonoraʻa mai i te mau tura noni a te feiā faʻaʻapu nō Raʻiātea nei, mai te matahiti 1996 mai ā. Mai terā rā matahiti, ʻua tupu noa mai na te mau faitoraʻa, mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i teie mahana. Nō te rahi atoʻa hoʻi o te mau tura noni e utahia nei i Tahiti, ʻaita atoʻa hoʻi e nehenehe e faito i te noni i te tahi atu vāhi nahonaho aʻe. Nehenehe e faito i roto i te fare māhea, ʻaita e vai ra. Nō reira mātou e faito ai i rāpae. ʻAita e fare māhea. ʻOe te mea i te ʻāvaʻe. ʻOe nō mahana. Rā nō mahana, ʻoti. Te mahana, ananahi, ʻua rave nei te pai. I tōna pae, ʻua hinaʻaro atoʻa te faʻatere hau nō te faʻaʻapu e faitoito atoʻa i te feiā faʻaʻapu, hau atu rā tō Taputapuātea nei, inaha rātou te feiā rahi roa e tanu nei i te noni i Raʻiātea nei. Taputapuātea, Raʻiātea, ʻoire ʻitehia i roto i te ʻohipa faʻaʻapu. Fenua ʻitehia i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, tā mātou ia e teʻoteʻo nei i teie mahana, ʻia haere na mai mātou i ʻō nei i Raʻiātea nei, faʻahiahia noa vau, tāvana nō te vai uta, te ʻohipa rahi e ravehia ra tō ʻoutou tāvana. ʻAita atu e rāveʻa nō tātou, ʻia hoʻi tātou i niʻa i tō tātou mau fenua. Tē vai ra tā te fenua te hau, tē vai atoʻa ra tō tātou mau fenua fētiʻi. ʻIa ʻimi tātou te rāveʻa, ʻia hōʻē tātou, nō te haere haʻamaitaʻi i te mau fenua, e ora tātou. Mai te peu tē ʻoaʻoa ra te taʻatoʻaraʻa, tē teʻoteʻo atoʻa nei te tāvana nō Taputapuātea, inaha, ʻa tau matahiti hoʻi tōna, nā reira atoʻa i tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, paʻepaʻe noa ra mai te feiā faʻaʻapu i roto i tā rātou haʻaraʻa. Nō te mea, teie te taʻata e turu nei te ʻohipa. Tē vai nei te mau feiā faʻaʻapu, nehenehe e parau ē, e maha noa paha nō tūmaraʻa. Te toeʻa o Taputapuātea ana te, tā te ʻoire e faʻanaho ra, nā te ʻoire e tīaʻi mai tā rātou paʻi tura noni. Piti toru mahana, te tuhaʻa terā te ʻoire, nō te tautururaʻa, te tīaʻiraʻa mai. Tē vai ra tā rātou mau faʻaʻapu, tāmā te ʻoire tā rātou fenua, tauturu ia rātou, tanu ki nono. Haere mai rātou i ani te ʻohipa i te ʻoire, ʻaita e ʻohipa i te ʻoire. Terā rā, e tauturu rā te ʻoire i te huiraʻatira, tāmā i tā rātou faʻaʻapu, tanu tā rātou nono, tāpū i te purōmu. E tae ana ki te taime tariraʻa, faʻanaho te ʻoire e toru pereʻoʻo tō te ʻoire, camion plateau, tīaʻi mai poʻipoʻi e pō atu, poʻipoʻi e pō atu, ʻo te tautururaʻa hoʻi teie feiā huiraʻatira. E tā rātou, ʻia huri tā rātou mea tura, mai te manaʻo 200 paha kiro terā. E te maraʻa, e mure ke tū a rāveʻa i te hau tā haere i te fare mai, teie nei e tuʻu rātou hōʻē 2 par 12. E piti nā mea tura, e hōʻē niʻa nō te huti mai. Mea nā reira tātou, tīaʻi mai tō Puaheine, ʻo Fareatai, ʻo Poa, Faʻaroa, ʻo Averama. Nō te mea, ʻua ʻutuāfare mai te peu e 20, 30 tura, e te maraʻa nei tō rātou pereʻoʻo. Tā te tuhaʻa atu nō te tautururaʻa, nō tō rātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. I muri aʻe i teie nei fārereiraʻa, ʻua tere faʻahou atu te peretiteni nā faʻatere hau, te toʻofā vahine ia Lana Tetuanui, nā reira atoʻa i te rahiraʻa o te mau tāvana nō Raromataʻi, i tō rātou tere e hiʻo haere i te mau ʻōpuaraʻa rarahi e manaʻohia ra e haʻamau i Raʻiātea nei.